Okurugiirira aha beebembezi b'ekyaro eki, nibagira ngu akakiiko kakashutama kaacwamu kuheereza owaabaire ori omuny'eishengyero wa Bufumbira North, Hon. John Kamara Niyezimana liizi y'eitaka niryo rimwe ahabwa miriyoni ina ez'esente za Uganda omu bwire obw'emyaka 40. Aba nibagira ngu na bwanyima hakabarukaho obutaikirizana ahagati y'abaturagye ab'ekicweka eki ekyagyemesereize abamwe kucwamu ngu sente ezi zigarurwe mukamaazo w'akakiiko k'egomborora karikushutama okucwamu ekirikukurataho. Za shiringi bakazisubiza nyirazo, okazisubiza nyirazo nk'oku obuhandiikye buri, nangwa omuryango gukazikoresha. Nyuma yaho Ekintu ekiija ari kibi kibaga gihatse ekindi kiiza sebo. Orikumva? Njewe emyaka maze nko nari maze kubabwira sinari nzi ngu rurura rutare nurw'omuntu none ubu ndabimenye. Ndaza ngera hano mu Soweto. Ngeze mu Soweto turahura nsangayo umutware Kamara hari n'undi mushuti we n'umuderevu we. Arambwira ati nenshaka gupangisha urutare. Ndavuga njyewe ndi chairman LC ariko umuryango gufite LC 1 LC 0 gufite n'abaturage. Ndavuga ka nshake LC 0 turebe urutare nabo twagira dute. Omu rukungaana, abeebembezi b'ekyaro nibashoboorora ngu omwanya ogu ogurikumanywa nka Butere Cave gukaba guri omwanya gw'ekicweka kyona kandi ogwabaire nigukozesibwa omu miringo etari emwe n'emwe. Nibagira ngu abantu abamwe bakaba nibagukozesa nk'omwanya gw'eby'obwegyese ahu abantu baabaire nibaija kurambura kugira ebi baayega nangwa otaireho n'okugira ngu abandi bakaba nibagukozesa kwesherekamu omu bwire obu eby'okwerinda byabaire bitari birungi. Kugira ngu obutware nibwo gukiniisha. Omuntu ashobora kuguha obutware arikupima obwengye bwawe. Obutware ntihari kintu ky'okufa kwingira nk'orikwingira omu toyireti. Obutware ni kintu gikomeye. So none nyowe ndikubwira ndikutahira omuranga ngu ou bazaha obutware bwose ye kuja arabukiniisha aje arabujana nk'ou bamusitseho iyi nzu nk'ou bayimushize ku mutwe. So kureeba oku arayikuraho nawe nikugira obwengye buhanitse. Hamwe haruguru aho enda yabuze hari hubatswe n'umugore wa Tomasi Nyampakarame. Iriya hepfo umwe Denesi yubatse hari urugo rwa Habyarimana hakaba n'umuri na Tomasi kuko Tomasi yari afite abagore babiri. Obu yaaba naagambaho n'abanyamakuru, Onaibo Kamara yaashoboorora ngu we akiine omujinya ogw'okuguma naata sente omu mwanya ogu gureebeka ngu gwahinduka eky'oburambuzi ky'omutaano omu kicweka eki. Uriya mwanya you know naravutse nsanga guriya mwanya guhari n'abahavukiye nasanze bawusanzeho hariya hepfo ku Kangoma aho mfite itaka rinini Hariho igiti kimaze imyaka 3000 cyitwa ikigorogoro. Ebyo bikiri aho, Chairman w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Nyakinama, Charles Kamuhanda naagira ngu omu kakiiko aku baashutamiremu bacwiremu ngu habeho okwemerezibwa okw'emirimo yoona ebaire neekorwa omu mwanya ogu mpaka abaturagye Obu baraikirizane nibwo baraamanye ekirikukurataho. Uyu munsi twari turi muri Bukyere village turi gukurikirana abaturage bubatse iruhande rwa Bukyere village, Bukyere cave, bagira ngo ni urwabo kandi n'abaturage nabo bari kugira ngo uruturage hari urw'umuntu ngo ahubwo ni urwa village yose. Barupangishije Umutware witwa Honorable Kamara Nizeyimana yabahaye 4 million. Abaturagye bo nibashoboorora nibagira ngu omwanya ogu gumazireho obwire buraingwa kandi tihariho muntu weena ogwineho obushoboorozi kureka n'ogw'ekicweka kyona. Amakuru aga gashakwa Adonia Atuhaire ahabwa Tayari West omuri Kisoro.